Иккӗмӗш кун Шупашкарта ҫӗрулми куравӗ ӗҫлет. Паян ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем ӑна тирпейлессипе, сутассипе, ҫӗнӗ технологисем усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе явӗҫ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх министерстви ФосАгро компанипе килӗшӳ тума палӑртнӑ. Кураври экспозицисемпе пирӗн корреспондент Екатерина Фомина паллашрӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра халалланӑ уяв кӑҫал вуниккӗмӗш хут иртет. Хальхинче Раҫҫейри 24 регионтан тата Беларуҫрен пурӗ 81 компание пӗрле пуҫтарчӗ вӑл. Ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, курав пӗр-пӗрин ӗҫӗ отрасльти ҫӗнӗлӗхсем пирки пӗлме май парать. Ял хуҫалӑхӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ унта ҫулсеренех хутшӑнать. Вӗсен экспозицийӗпе ҫынсем кӑсӑклансах паллашрӗҫ. Ир, каярах пулса ҫитекенни, шурри, сарри, хӗрли, ҫӗрулмин 30 сортне илсе килнӗ курава. Ҫӗннисене кӑларас тӗлӗшпе те ӗҫлеҫҫӗ институтра. Кашни ҫулах ҫӗнӗрен сортсем илсе килетпӗр. Ҫӗнӗ сортсене испытать тӑватпӑр пирӗсене виҫӗ ҫул. Виҫӗ ҫулта мӗнле лайӑх кӑтартаҫҫӗ пулсассӑн, вара ҫакӑнта илсе килсе халӑхсене паллаштаратпӑр ҫак сортсемпеле. Ҫак сортсене ӳстерме юрать тесе, ҫак сорчӗсем лайӑх тесе. Кӑларнӑ сорт аван. Ҫак халь вӑл пирӗн госреестрта пырать. Испытанинче фитофтор уна лекмест, урожайность пысӑккӑ. Комбайнпа пуҫтарнӑ чухне хуппи хытӑ, хуппи ванмасть. Ҫынсем шурӑ ӑшӑллӑ ҫӗрулми тесе ыйтаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа эпир ҫав майӗпе ҫак шурӑ ӑшӑллӑ ҫӗрулми шырарӑмӑр, ҫавӑнта тупса вара аван кӑлартӑмӑр сортне. Пӗлтӗр республикӑра 444 пин тонна ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. Гектартан вӑтамран 217 центнер ытла илнӗ. Ку кӑтарту нихҫанхинчен те пысӑк. Унпа Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче пирӗн регион тӑваттӑмӗш вырӑнта, тет ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Сергей Лисицын. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫлемелли те пайтах. Эпир ҫак Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Республикинче тирпейлессипе, ҫӗрулмине тирпейлессипе япӑх ӗҫлетпӗр. Ҫавӑн пирки ҫав тема та пире питӗ кирлӗ. Ҫак куравра пирӗн пур ҫакӑнта вӑрлӑхпа нумай фирмӑсем, пур ҫакӑнта имҫамсемпе пур, удобренисемпе пур. Кунта кама хӑйне мӗн тупасшӑн тупма пултарать. Пирӗн ҫак Раҫҫей шайӗнче туса илнӗ вӑрлӑхсемпе ӗҫлеме вӗренмелле. Мӗншӗн тесен Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ программа ӗҫлет. Пирӗн ҫакӑнта «Слава картофеля» хуҫалӑхра селекционный центр тунӑ. Ҫавӑн пирки ҫак центр ӗҫлесе каять, ун ҫӗрулмине усӑ курмалла. Патшалӑхӑн ҫӗнӗ программи иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫейри селекци ӗҫне тата вӑрлӑх туса илессине аталантарасси. Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ ҫӗрулми сорчӗсене туянакансен тӑкакӗсен 70 процентне патшалӑх саплаштарать. Куравра пухнӑ пӗлӗве ял хуҫалӑх предприятийӗсем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ курасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Килнисем ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апатпа та сӑйланчӗҫ. Ку е вӑл ҫимӗҫе мӗнле сортран пӗҫерсен лайӑхраххине тӗпчерӗҫ. Ял хуҫалӑх техникине те пахалама пулать куравра. Килӗшнине тӳрех туянма калаҫса татӑлакансем те пур. Яланхиллех ҫын вӑрлӑх сутнӑ ҫӗрте йышлӑ. Кунта ҫӗрулмин 25 сортне туянма пулать. Кӑмӑл тӑвакансене тавара килне тӳлевсӗр илсе ҫитерме те пултараҫҫӗ. Ҫӗрулмипе халӑха республикӑри хуҫалӑхсем тивӗҫтерчӗҫ. Вӑрлӑх туса илессипе ӗҫлекенсем валли Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗнче ултӑ павильон уйӑрнӑ. Хушма хуҫалӑхри ҫӗрсене лайӑхлатас тесе ҫӗнӗ сортсем илсе килтӗм чӑнах та. Ҫӗнӗ лайӑх сортсем пӑхап та чӑнах та ку сортне хам агроном пулсассӑн та мемефис тесе ҫырнӑ. Шутлав чӑнах тӑватҫӗр центнер ытла парать. Теприне вега сорт сӗре лайӑх умма. Ӑна эпир тахҫантанпах ҫисе куратпӑр. Ҫавӑнпалан ҫав икӗ сортне хамӑн ҫемьепе килӗштернӗ пирки ҫавӑнпала ҫак ҫырмисене туянас терӗм. Хакӗ те йӳнӗ, таҫта ҫапканса ҫӳреччен килен те илен пӗлекен ҫынсен ырри нимте ҫуккӑ. Ҫӗрулми куравне паян та ҫитсе курма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.